Digi sigi tei ligi sigi abo chini dophawo buibo ungrokha tei chini sia eba unwise bai agini simino deralai bo phai khano digi sigi no eba ligi sigi no songsana bagai sini dophawo jora kahambo sokphaya le ingyase sokphai khase phiaba chini atongrokni unwise tei unfaithfulness bai kwa gei thangbai khase ahai keno phan krak suar krak ingyawi logi no lama chokrai tuyono klogei thangkase जों जुरखेबो मुंसाबो नायमानलिया chini manthairokno ahai ongyai chini khamplai tei maicharok bebakno se buibai klai sakhe jurkhe najagoi tongo se chini khorang kthei bai chini mokor onglaijago kudi laijao haipano bising tai phatar baino se surrender eba yaphari rajak dopha nini chupkhe ma tongna sara tei tamle tongsiba so sad generation lama krei tei phan krei no ongsinai ta